Hujan darah di India adalah fenomena yang menarik dan misterius. Ini terjadi ketika hujan datang dengan tetesan merah yang menyerupai darah. Meskipun terdengar menakutkan, hujan ini sebenarnya tidak berbahaya. Ahli meteorologi mengatakan bahwa partikel debu merah dari padang pasir atau kerikil mungkin menjadi penyebabnya. Fenomena ini telah memicu rasa ingin tahu dan keajaiban di kalangan masyarakat setempat, dengan beberapa orang mengaitkannya dengan adat dan kepercayaan mistis. Meski demikian, hujan darah di India tetap menjadi salah satu misteri alam yang belum sepenuhnya terpecahkan.